Advertencia, nosotros no somos expertos en absolutamente nada ni pretendemos parecerlo. Y sí le copiamos a todo el mundo. Ok, sean bienvenidos a este nuevo episodio de la sección El Sonido de la Risa, que ya la teníamos un poco abandonada, ya estaba como en una caja en el sótano, ahí con arañas y polvo, pero ya regresamos con esta sección. Solo habíamos grabado Los Vagos y el acetato, que si no han escuchado esos episodios, pues estaría muy chido que los escucharan porque son muy interesantes, ¿eh? Y pues en este episodio de hoy, ya que desempolvamos la caja y vimos los recuerdos, vamos a hablar sobre los miedos, ¿ok? Porque pues, esta sociedad vive con muchos miedos y voy a comenzar preguntándote cuáles son los tuyos. Deberías empezar por presentarme, ¿no? Porque, o sea, me presentaste en el podcast pasado, pero es que acabamos de grabar un podcast, ¿no? Para que también lo escuchen, Ajá. que fue muy bueno porque... El Rincón de esos tres, que creo que va a salir después de este o antes de este. No sé bien cuál va a salir primero, creo que eso también lo debí de haber pensado antes. Pero como lo estamos grabando seguido, pues yo creo que te confundiste, ¿no? es que la idea era que grabáramos estos dos con video, pero me dio pena, entonces... Es que sale feo. Soy feo. Si quieren ver mi cara, ya les dije, vayan a mi Instagram y síganme. Soy feo y entonces... Pues estamos aquí con Alejandro. Ya, el de la sección del acetato es él. Ya les dije que vayan a escucharla. Pues Alejandro... Ya, ahora sí puedes empezar con las preguntas. Ok, con las preguntas. ¿Cuál es tu peor miedo? No, a ver, ¿cuál es tu miedo más ridículo? ¿Más ridículo? Que tú dices como, ¿por qué tengo miedo de esto? Pues yo creo que las ratas. ¿Tienes miedo a las ratas? Sí, o sea... Antes era un miedo como de no quiero ni verlas, no quiero ni que... O sea, como ni tenerlas cerca, ni nada por el estilo. Y pues sí, por ejemplo, cuando se metió uno a la casa, o sea, cuando se llegó a meter, planeta no se meten muchos, ¿no? Pero cuando se llegaron a meter, pues a mí me daba mucho miedo. O sea, como que mi mamá me generó ese miedo de pequeño, porque ella cuando ve una grita horrible y asquerosa, entonces como que me recuerdo sus gritos y me da miedo. Pero recientemente tuve un viaje, y en ese viaje, en el cuarto donde me quedaba a dormir, pues, o sea, literalmente veía cómo pasaba una rata, veía cómo pasaba muy cerca de mí, ¿no? Y pues como no era mi casa donde estaba, pues no podía como matarla ni nada, ¿no? Entonces pues, como que tuve que aprender a estar cerca de ella para poder descansar. ¿Conviviste con tu peor miedo ridículo? Sí. Okay, entonces, o sea, me siguen dando miedo, la neta me siguen dando miedo. Pero ya si veo una, por ejemplo, en el parque que me pasa al lado, pues ya no siento como esa sensación de querer correr, ¿sabes? Como que ya es como de, pues bueno, ahí está. Ok. Y pues... Sí, mi mamá normalmente grita mucho. Por todo. Por todo grita, pero más por las ratas, que creo que es su mayor miedo, ¿sí? Yo creo que de ella, exactamente, yo creo que de ella es como de los mayores miedos. Sí, es su miedo más grande, sus peores miedos. Y pues, ¿cuál es tu miedo más mayor? Fíjate, ahorita que lo preguntas, o sea, yo no, o sea, la verdad Emiliano ayer me comentó que íbamos a grabar esta sección, pero yo en ese momento estaba en una junta muy importante. Muy importante. Entonces sí, para mí era muy importante. Yo sé que para ti no, pero para mí era muy importante. No, estaba diciendo, no te enojes. No le puse mucha atención y justamente hoy estuve pensando en eso, ¿no? De mis miedos más grandes. Y me puse a pensar, miedo a morir. Y pues la verdad no me da miedo morir, ¿no? Si yo me muriera ahorita, o sea, es que yo soy una persona católica, ¿no? Entonces, o sea, es que, búrlense si quieren, o no se burlen y respeten. Toda su familia es católica. Pero yo sí me considero como católico, entonces, o sea, digo, búrlense si quieren, no se burlen si no quieren y respeten. Pero, o sea, yo si muero, sé que me voy a ir al cielo, ¿no? Y Sí. yo soy fiel creyente de eso, que voy a ver a Dios cuando muera, entonces no me da miedo. Pero, entonces, pues, yo creo que la vida sin miedos no es vida, también creo eso, también estoy muy fiel en eso. Entonces, ¿cuál me puse a pensar que es mi peor miedo? Y yo, o sea, de manera particular, no sé, o sea, a lo mejor soy muy malo en eso, ¿no? En esto de liderar, o en esto como de llevar a muchas personas, o de enseñar como de lo que yo soy a los demás, o a los demás algo, como que siempre lo he tenido como mucho en la cabeza, ¿no? Uh-huh. Y yo creo que al final como el no hacer nada, o el quedarme sin hacer nada,
o no lograr como, o sea, no que los demás me vean, la neta si los demás me ven, pues me da igual, o sea, pero por ejemplo, contigo que eres mi hermano pequeño, ¿no? O sea, bueno, no solo contigo, o sea, es muy difícil porque yo tengo 3 hermanos pequeños, o sea, no tan pequeños, mi hermano tiene 13 años, pero por ejemplo Jesús tiene 20 años, no, 18 años, y mi otra hermana Fer tiene 20 años, ¿no? Entonces, para los tres, pues siempre, o sea, yo sé que no soy el mejor hermano, yo sé que no soy como de las mejores cosas, pero, o sea, siempre trato de ser un guía, ¿no? O sea, de que sientan que están acompañados, de que sientan que voy a estar para ustedes siempre, porque los amo, ¿no? Entonces, o sea, esas personas que con las que he hecho un lazo importante, pues siempre trato, o sea, no de ser mejor que ellos, sino como de enseñarles lo que yo soy y esta parte de liderazgo con las personas con las que me siento más cercana siempre la he tenido. Entonces como que tengo un detalle como con ese miedo de fallarle a esas personas, no solo de fallarles, sino, o sea, siento que, o sea, en teoría, para no hacerlo más largo, no hablar más, sería como quedarme solo, ¿sabes? O sea, como que esos dones que siento que tengo, no aprovecharlos y desgastarlos totalmente y, pues sí, o sea, quedarme solo por no saber usarlos o no saber hacerlo bien. Muy profundo tu miedo. Es que se tiene que detallar, por eso te digo, la vida sin miedo no es vida. ¿Has pensado en ser filósofo? No. Bueno, algo así, o sea, escritor a lo mejor, pero no filósofo. Por cierto, hablando de filosofía, profesor de religión, póngame 10, por favor, si está escuchando esto. No, en serio, profesor de tutoría, por favor, póngame 10. Si está escuchando esto, que creo que va a ser muy difícil. Creo que usas tu podcast más para pedirle a tus profesores que te pongan de hecho, calificaciones. sí, ya al de música ya le pedí que me mandaría. Y justo también en mi sección. Tu sección también, realmente, sí, solo tu sección le pido a los profesores que me pongan 10. Sí, pues es que me puedo pensar mucho esto porque mi miedo más ridículo es los puentes colgantes. No, mira, yo creo que entre los puentes colgantes y los insectos, o sea, mariposas incluidas, Eso se pelean. Mira, no, tengo 3 miedos ridículos, que son los puentes colgantes. O sea, no le tengo miedo a las alturas, le tengo miedo a los puentes colgantes. O sea, yo puedo escalar el monte Everest y no me va a dar tanto miedo, pero puedes poner en un puente colgante a 5 metros de altura y voy a tener mucho miedo. El segundo son los insectos, cualquier tipo de insecto me da miedo. Incluido mariposas. No eres el único, conozco polillas más que mariposas, porque las polillas me dan mucho asco. Su polvo que dejan polvo. ¿Y eso te afecta, no? Sí. Okay. Sí, en que yo una vez creo que fue mi maestra de 5º grado de primaria. Me dijo que si eso te caía en los pies te producía hongos o algo así. Pues entonces más trauma que miedo, ¿no? Pero son las polillas, en general los insectos las cucarachas me dan miedo. A ti son las ratas, a mí son las cucarachas. Sí, está bien. Y el tercero es Chucky. Chucky. Eso es algo que compartimos. Ajá. O sea, miren, yo puedo ver cualquier película de terror, cualquiera. Si puede ser como que me da miedo una parte, como de, o ver la sangre me da ansiedad, no me da miedo, me da ansiedad. Pero a Chucky no sé por qué le tengo tanto miedo a Chucky. Yo de pequeño también le tenía miedo. Ahorita la película que más miedo me da, o sea, que sí, realmente, o sea, la sigo viendo y no puedo verla, es la de la bruja de Blair. Oh, Blair. Es que eso es un tema muy interesante de las películas de terror, ya que sí, causan miedo en muchas personas. La bruja de Blair, de hecho, es como una innovación, ya que hicieron como la grabación como de un celular, como de un blog, por decirlo así. O sea, la bruja de Blair era como, graba un blog y esa es la película. Es que, o sea, no me acuerdo, ¿verdad? Es que como me da mucho miedo no me metí tanto al tema, pero creo que la bruja de Blair está basada en hechos reales y creo que hay partes de la película, o sea, no sé, creo que según yo la película se grabó después de las grabaciones, pero creo que hay partes de la película que usaron grabaciones del video original, tengo entendido. Luego, o sea, de la película original, de la primera que salió, porque luego salió como la segunda parte, que ya fue por grabación, o sea, según yo, porque ya ni la vi, según yo ya era como más película. Y luego, ya hace como muy poco tiempo, salió como un remake de la película de la bruja de Blair,
Y yo la fui a ver al cine con mis amigos y te juro que en el cine me puse los audífonos, los audífonos que llevaba, y me puse el rosario en la mano izquierda y me puse como o sea, como mi cobija, o sea, no una cobija, como la chamarra que llevaba, porque o sea, yo creo que estoy traumado con esa película. Y fíjense, o sea, yo no, o sea, antes no veía películas de miedo porque sí me daban miedo. Después tuve una novia que le encantaban las películas de miedo y me llevaba siempre a ver películas de miedo, entonces pues tuve que superar como esa parte de mí, ¿no? Pero pues en La Bruja de Blair todavía, no sé, me da ñañaras. Sí, a mí lo que me da ñañaras es la sangre, o sea, yo puedo, o sea, no puedo ver sangre, o sea, sí puedo, pero ¿Cómo te sale sangre? o sea, no, cuando veo como cantidades medias, por ejemplo, cuando en una película alguien se corta la mano, me da mucha ansiedad. Ahora imagínate que mi género favorito es mi género de películas favorito es el terror y pues ahí aparece mucha sangre, entonces realmente... O sea, tú no vas a ser de las personas que van a donar sangre. Sí, es que... Pero no voy a voltear a ver la bolsa. Pero, ajá, es bastante extraño de mí. Si alguno de ustedes, que puede ser que sean de mi amigo, o de mis amigos, saben muy bien, y hemos visto una película de terror, saben muy bien que me da mucha ansiedad la sangre. No sé por qué. Oye, por ejemplo, entonces, ¿cuál es tu miedo más grande? Mi miedo más grande es el que, no, o sea, no es exactamente el tuyo, es parecido, porque yo de grande quiero ser músico, quiero dedicarme a la música, sea productor musical, cantautor, cantante nada más. Pero quiero que mis canciones realmente lleguen como a cambiar de una persona nada más, de una o más personas nada más, pensamiento de no voy a ser orgulloso, porque esa es una de las cosas que odio, el orgullo, que sí, también lo soy varias veces, muchas veces, más de lo que debería hacerlo, pero mi filosofía es el ríete de ti mismo. Ajá, es el... O sea, entonces no te preocupa que yo sea muy burlón de ti. No, a veces sí estoy como mal y todavía te burlas tú y mis hermanos de mí y me pongo todavía más mal. Peor, sí. Sí. Te mamoneas. Y a veces, o sea, por ejemplo, cuando me pego digo como, oh, qué tonto soy, jajajaja, o sea, no me río. Así se ríe igual. Sí, igualito. Así se ríe. Nada más que como más grave. Mi miedo más grande sería, ahorita es que, por eso estoy haciendo el podcast, no sé, pero quiero hacer muchas cosas ahorita a mi edad, porque veo a gente adulta que dice, no, hagan lo que más puedan, hagan lo que quieran. De hecho, tú fuiste de las personas que me dijo, ¿cómo quieres hacer tal cosa si no lo intentas? Y ahorita tengo un podcast, estoy intentando lo de la música no soy muy bueno, digo, porque solo ocupo una tableta para hacerlo, realmente no tengo un micrófono o algo así. Realmente mi miedo sería como que de mayor no hacer algo para la humanidad. Digo, mi sueño ahorita es el que a los adolescentes menores de edad se nos dé más valor en la sociedad, porque siento que como los adultos son como, sí, lo que tú quieras, menor de edad. O sea, No sí. me importa tu opinión. Es eso. No, mira, entiendo ese punto, o sea, porque como joven, o sea, yo también de pequeño, yo siempre o sea, yo no sé por qué, pero normalmente a lo largo de mi vida me he relacionado más con personas más grandes que yo. Estoy muy acostumbrado a eso, o sea en la prepa ya llegué a tener amigos de 30 años, ¿no? O sea, y salir con ellos y todo, o sea, entonces sí, o sea, sí estoy como muy acostumbrado a convivir con gente muy grande. Entonces, o sea, no es que sea maduro, y la verdad yo me considero muy maduro, pero entiendes muchas cosas, ¿no? O sea, yo quería crecer más rápido de lo normal, como cualquier niño, o sea, no soy la única persona a la que le pasa. Pero es que, o sea, ponte a pensar, que son, o sea, tú tienes ahorita 13 años. Ajá. Tengo 13 años. Vamos a pensar cuando tenías tú 8 años. Ok. Yo, cuando tú tenías 8 años, yo tenía 16 años. ¿Sí? Tenía 8 años más que tú, te doblaba la edad, ¿estás de acuerdo? Ok. ¿Qué vas a comparar 8 años de tu vida con 16 años? Si es lo doble que tú has vivido. ¿Sí me explico? Sí. Ahora, o sea, ¿por qué lo digo? O sea, no digo que una persona pequeña pueda ser más maduro que alguien grande. O sea, digo, te lo puse de 16 años porque es cuando te doblé la edad, ¿no? Pero, por ejemplo, tú ahorita tienes
13 años, 13 años. Mi papá tiene 50 años. Estamos hablando que al menos mi papá ha vivido 4 veces más que tú. ¿Sí? Sí. ¿Qué vas a comparar esos 4 veces más que tú que tú de 13 años? ¿Sí me explico? O sea, eso es lo que quiero llegar. Porque yo también estoy metido en eso, ¿no? O sea, que yo de joven, yo quiero hacer como más cosas de joven que de grande, ¿no? Pero la realidad es que es totalmente lo contrario. O sea, tu objetivo tiene que ser que mientras más crezcas, más tienes que aportar, ¿no? O sea, yo siempre he dicho que, o sea, yo siempre, la mayoría de las veces cuando hablo de motivación y cosas por el estilo, hablo como con gráficas, ¿sabes? Entonces, Esto es sobre una sesión de sí, psicología. ya sabes que me gusta mucho hablar eso rápido, para terminar así rápido y regresar al miedo. Pero que ahorita es importante porque te iba a hacer otra pregunta. O sea, yo creo que tu vida tiene que ser como una gráfica, ¿no? Con sus altos y sus bajos, pero, por ejemplo, yo creo que lo mejor que puedes hacer es que si tienes 13 años, que tu gráfica sea vamos a ver, si vamos a poner una numeración, que esté en el 3, ¿no? Cuando tengas 20 años, que esté como en el 5. Cuando tengas 50 años, que esté como en el 6. Cuando tengas 70 años, 80, que esté como en el 10. ¿Sí me explico? O sea, que vaya subiendo, que vaya subiendo, que vaya subiendo. Sí, puedes tener 13 años y estar en el 3, y luego tener 15 y estar en el 2, ¿no? O estar en el 0. Pero lo importante es, por ejemplo, que llegues después a los 20 y ya hayas subido al 5. ¿Sí me explico? Entonces es como algo muy padre que quería compartirte. Pero bueno, adelante, sigue con tu... Bienvenidos a Se Regalan Dudas. Escuchen también Se Regalan Dudas. A los miedos, ¿te das cuenta cómo decimos que nuestros miedos más tontos son miedos, o sea, físicos, y los miedos son como psicológicos, por decirlo de algún modo? Si a alguno de ustedes les pasa, díganlo, vayan con tu mejor amigo y digan, no, tengo otra. Es bueno hablar de los miedos. O sea, yo siempre he dicho que cuando tú, o sea, por eso digo que no vives si no tienes miedos. Pero, o sea, a lo mejor mucha gente no piensa como yo, o sea, y es normal, ¿no? O sea, esa es mi opinión. Pero ¿por qué lo digo? Porque creo que incluso el miedo te hace ser mejor también, ¿no? O sea, yo creo que es bueno que tengas miedos siempre y cuando esos miedos no te paralicen. Si te paralizan, algo estás haciendo mal, ¿no? Creo que tienes que vivir con miedo, pero para superar esos miedos. Porque, por ejemplo, o sea, tú ya la viste, estás viendo ya, creo que viste conmigo, ¿no? La película de Batman, o no has visto la 3 conmigo. La 3 no la he visto. Ok, en la 3 hay una escena muy padre, ¿no? ¿Te la puedes spoilear? ¿Se la puedes spoilear? O sea, no voy a spoilear como tal la película. Bueno, sí un poco. Si no lo han visto la 3... O sea, ya pasaron un chorro de años, tampoco inventen, o sea... Eso es un problema. Tenemos una sección llamada Los Vagos, donde spoileamos todo. Entonces, hay un momento en la película donde Bruce Wayne es Batman, pero sin el traje. Ya, ya todo. Ya, ya. No quería que me lo spoilearas y me lo... Bueno, Bruce Wayne tiene, o sea, lo encarcelan, pero en una prisión donde como es un pozo, ¿no? Y no hay escaleras, o sea, no hay como manera de salir más que escalando, pero para poder salir bien y seguir escalando, haz de cuenta que hay un peldaño que está como, digamos, a 2 metros más o menos, o un poquito más, no sé la distancia porque no lo dicen en la película, pero del siguiente que está arriba, ¿no? Entonces, tienen que correr para poder, las personas se amarran a una cuerda e intentan correr y trepar ese escalón para poder salir de la cárcel, pero pues para todos ha sido imposible, excepto para una niña, ¿no? Y ya, o sea, no voy a como entrar en contexto de la historia, en contexto como el por qué la niña y todo, quién era la niña. Lo que sí te puedo decir es que Bruce Wayne, Batman, ya te peleé, lo intenta con la cuerda, y la primera vez no le sale, lo intenta otra vez y la segunda no le sale, y la tercera le sale porque la tercera es la vencida. No, no es cierto, no fue por eso. O sea, es que sí, estoy metiendo Curiosamente sí fue la tercera vencida, pero no fue por eso, fue porque el gurú que vivió en la época donde la niña saltó y llegó... El gurú era inmortal. O sea, el gurú era el más grande de la prisión. Entonces, era un gurú. Era un gurú, o sea, como el médico, lo que quieras, pero yo le digo gurú. Ese gurú le dice, es que la niña lo logró porque lo hizo sin cuerda, porque estaba viendo el miedo, porque podía caerse y podía matarse.
Entonces el miedo te ayuda a vivir, pero para ser mejor. Y entonces la tercera vez justamente Bruce Wayne lo intenta sin cuerda y lo logra, porque sabe que si cae, pues ya, santo madrazo, ¿no? Entonces es como muy buena referencia para mi analogía. De hecho, me acordé que esa escena me la spoileaste, de hecho, cuando viste la película en el cine. ¿En serio? Sí, yo me acuerdo. Pues Sí. tiene años. Yo me acuerdo. Ni me acuerdo No tanto de la tenías película. 8 años cuando viste esa película. No me acuerdo. No tenía 8 años, tenía... Tú sí me las Aquí estaba como en secundaria, Sí, no, tercera secundaria, pero ya no me acuerdo. Yo tenía 6, 5 años, 7. Tengo muy buena memoria. De hecho, no sé por qué recuerdo como cosas... nada Sin más. importancia. Como cosas de Importante, ¿no? pequeño, por ejemplo, recuerdo varios dibujos que yo hacía cuando iba en la guardería. Pero no me acuerdo exactamente de las cosas que vienen en el examen que me ponen. Entonces, profesores, pónganme 10. Oye, o sea, ¿vas a hacer otra pregunta? ¿Tienes otra pregunta preparada? No, yo creo que... Es que yo tengo una pregunta preparada. Ok. Bueno, no preparada, sino que me surgió ahorita. Perfecto. Que creo que viene mucho al tema, ¿no? ¿Tú qué haces para superar tus miedos? Hacerlo, o sea, por ejemplo, yo platiqué del miedo que tengo hacia los puentes colgantes. Realmente este miedo surgió una vez por ir a Kitsania. O sea, yo como que estaba chiquito, y si no saben qué es Kitsania, es Como un parque de diversiones. Realmente es un lugar donde explotan a los niños para que trabajen, disfrazados de parque de diversiones. Vamos a jugar, sí. No, no parque de diversiones es... No, así no. Hay gente que le tiene miedo a los parques de diversiones, las montañas rusas. Yo le tenía miedo a las montañas rusas. Yo no le tengo miedo a las montañas rusas. O sea, no le tengo miedo, me mareo muy fácil. Yo también. Como a los 2 juegos ya estoy muy mareado. De hecho, tengo amigos que me han visto vomitar Sí, yo también. con un solo. ¿Tú también me has visto vomitar por salir en un juego? Bueno, por ejemplo, yo veía como. Hay como una torresota que es como arquitecto, como para que seas arquitecto de grande. Entonces, como que yo decía, ¿qué es esto? Va a estar difícil eso. Digamos que son como 5 pisos, me quedé a la mitad del primero. Te traumaste y te traumaste. Sí, después. me traumé. Y hace como 2 años fuimos a un parque acuático donde había tirolesas y todo, que no le tengo miedo a las tirolesas. Hace un año. Hace un año, no, hace 2 años, hace un año. No le tengo miedo a las tirolesas porque no son puentes colgantes, pero había partes, era como un recorrido donde tenías que hacer puentes colgantes y tirolesas. No, me dan mucho miedo. No, o sea, yo les juro, o sea, me sí. tardé como 2 horas en pasar. O sea, Eso. literalmente era un puente, o sea, ni siquiera tenía como mucha ciencia, o sea, porque había un puente que está, o sea, no difícil de pasar, pero pues sí estaba como, o sea, son 2 puentes que nada más te ponen una cuerda, ¿no? El primero, pero hubo uno que realmente era un puente nada más, o sea, un puente sencillo y mi hermano no lo pasaba, y no lo pasaba, y no lo pasaba. Me da mucho miedo. Y mi hermana lo molestaba, perdón, mi hermana lo molestaba moviéndolo y sí, o sea, se hizo del baño. No es cierto. Ahora, sí, lo pasé. Pero es que muchos miedos, como que los dejo pasar. Por ejemplo, tengo mucho miedo a los insectos. Y yo creo que hay varios insectos en mi cuarto, pero no hago nada. Y ya convivo con ellos. Y, no, bueno, insectos, me voy a morir y ya. Y pues es Pero, eso. ¿y el miedo de cuando sean grandes? Eso es lo bueno, que no he visto ningún insecto grande. en mi No, cuarto. o sea, de cuando que o sea, quieres hacer algo ahorita y todo eso. Ah, ese miedo, pues, es que es mucho el futuro. Realmente, pues, probablemente haciendo esto lo estoy superando. Es que yo creo que es un miedo como que tengo de poco futuro, como que siento que va a crecer. Entonces, no. Pero tiene que ser algo, o sea, ¿por qué te lo digo? O sea, porque, digo, o sea, por ejemplo, hay gente que sí le tiene miedo a la muerte, ¿no? Y pues es normal, y esos casos no sé bien cómo se pueden enfrentar. Yo creo que la mejor manera de hacerlo probablemente sea como de vivir tu vida como lo más pleno y al máximo que puedas, ¿no? Pero, por ejemplo, mi miedo, ¿no? De no hacer nada, o sea, ¿cómo yo lo trato de vencer? Pues, por ejemplo, yo sí como que trato de meterme a cursos, ver videos y todo eso como de superación personal, de liderazgo, de resiliencia, como de varias cosas así para poder ser una mejor versión de mí, ¿no? Y puede que siga teniendo el miedo, pero ya lo voy controlando, ya lo voy mejorando, ya lo voy superando, ¿no?
Pues yo supongo que siendo esto como que lo estoy superando. Digo, le he pedido a mis papás que me metan como a cursos de producción musical. Mi mamá quiere meterme a un curso de producción musical. Estoy aprendiendo a tocar el ukelele, de hecho tú me lo robas. No es cierto. Estoy aprendiendo a tocar el ukelele, que es otra forma, algo muy interesante de mí, que yo no aprendo con videos. O sea, yo viendo un tutorial de YouTube no aprendo. Tiene que haber una persona enfrente de mí diciéndome, haz tal cosa, y te voy a enseñar de tal forma para que yo realmente lo aprenda. Porque viendo videos no aprendo. Por eso te va a terminar en las clases en línea. No me va tan mal. Pues sí. Por eso estás aquí rogando a tus profesores que te van. Sí, exactamente. Sí, porque no me va tan mal. Estoy pidiendo a todos los profesores que me pongan 10, por favor. Se los ruego. Si están oyendo esto. Probablemente lo escuchen varios años después. Pero. O nunca lo escuché. O nunca lo escuchen, también puede ser. Sí. ¿Tú crees que los profesores de Volver Tomorrow hayan visto sus... Sí, ahorita ya. ¿Sí, crees? Ahorita ya. O sea, a lo mejor no los primeros. Bueno, quién sabe, a lo mejor uno por curioso. Pero bueno. Pues. Ya quieres finalizar. Ya quieres finalizar. Y pues bueno, este fue el episodio del día de hoy, martes o jueves. Alguno de esos 2 días. O tal vez lo suba antes o después, también puede ser. Este fue el episodio de hoy, bastante filosófico. Mi miedo más grande es que mi hermano no aprenda a hablar bien. De filósofos. Fue un episodio bastante interesante para mí. Yo lo escucharía. De hecho, si llegaron aquí, probablemente ya lo escucharon. De hecho, es muy seguro que ya lo escucharon. Y por eso no grabamos. Pues ya nos vamos platicándoles un poco de nuestra vida, de nosotros, Sí, de nuestra vida de personal. nuestro interior y pues bye.